Oir is ann mar sin a ghràdhaich Dia an saoghal, gun tug e aon-ghin Mhic fhèin, a chum is ge b' e neach a chreideas ann nach sgriosair e, ach gum bi a bheatha shìorraidh aige. Oir cha do chuir Dia a Mhac don t-saoghal airson gun dìteadh e an saoghal, ach airson gum biodh an saoghal air a shaoradh troimhe-san. An-diugh, tha còrr is 1,000 millean duine a' leantainn Ìosa Crìosd. Tha ceithir soisgeulan a' clàradh ciad-làithean a' chreideimh Chrìosdail. Tha na soisgeulan eile ag innse mu dhiofar thachartasan, no mu na h-aon tachartasan ann an dòigh dhiofraichte. 'S e seo an sgeul aigesan, air a thoirt uile gu lèir bho Shoisgeul Lùcais. Tha mi a' sgrìobhadh eachdraidhean an òrdaigh dhut, a Theòphilus ghràdhaich, mu na rudan a thachair nar measg, airson gum bi fios agad air an fhìrinn ghlan mu thimcheall a h-uile nì. Anns na làithean nuair a bha Cèasar Augustus na ìmpire anns an Ròimh, agus Herod na rìgh air Iùdea, chuir Dia an t-aingeal Gabriel a-mach gu òigh ann am baile Nasaret, agus b' e ainm na h-òighe Moire. Na biodh eagal ort, a Mhoire, oir fhuair thu deagh-ghean o Dhia. Gabhaidh tu nad bhroinn agus beiridh tu mac, agus gabhaidh tu Ìosa air. Ciamar as urrainn seo a bhith? 'S e òigh a th' annam. Thig an Spiorad Naomh ort, air sgàth sin bidh e mòr, agus thèid Mac an Dè ro àrd a ghabhail air, agus cha bhi crìoch air a rìoghachd. Dh'fhalbh Moire a dh'fhaicinn an co-ogha Ealasaid, ged a bha i sean, tre mhìorbhail bho Dhia bha i air fàs torrach. Ealasaid! A Mhoire, a cho-ogha Mhoire. Is beannaichte am measg mhnathan, agus is beannaichte toradh do bhroinn. Cho luath 's a chuala mi d' fhàilte, leum an leanabh nam bhroinn le aoibhneas mòr. Tha m' anam ag àrd-mholadh an Tighearna, agus tha mo spiorad a' dèanamh gàirdeachas ann an Dia mo Shlànaigheir. O seo suas gabhaidh gach linn beannaichte orm. Biodh fios agaibh uile luchd Nasaret, gu bheil òrdugh bho Chèasar Augustus ag ràdh gum bi cunntas air a ghabhail tro Ghalile agus Iùdea. Feumaidh na fir gu lèir an ainmean a thoirt ann am bailtean-breith an sìnsearan. Chaidh Moire gu Betlehem ann an Iùdea, còmhla ri Iòsaph, an duine dhan robh i air gealladh-pòsaidh a thoirt. Ach cha robh àite ann dhaibh ann am Betlehem, agus b' e stàball bochd an t-aon àite-còmhnaidh a fhuair iad. Nise bha buachaillean anns a' phàirt sin dhen dùthaich a' dèanamh faire air an cuid chaorach san oidhche, an uair a nochd aingeal Dhè air am beulaibh agus las glòir Dhè mu thimcheall orra. An latha seo fhèin, ann am baile Dhaibhidh, rugadh Slànaighear dhuibh, Crìosd an Tighearna. Rinn na buachaillean cabhaig a dh'fhaicinn an leanabh anns a' phrasaich, agus b' iad a' chiad fheadhainn a sgaoil an deagh sgeul mu bhreith an t-Slànaigheir. Nuair a chaidh an leanabh a thimcheall-ghearradh, thugadh an t-ainm Ìosa air, agus thug Iòsaph agus Moire a Ierusalem e airson a choisrigeadh dhan Tighearna. Anns an teampall, bha duine math agus diadhaidh air an robh Simeon. Bha an Spiorad Naomh air innse dha nach bàsaicheadh e gus am faiceadh e an Crìosd. A-nis, a Thighearna, tha thu a' leigeil led sheirbheiseach siubhal ann an sìth a rèir d' fhacail naomha fhèin. Oir chunnaic mo shùilean do shlàinte. Shònraich Dia an leanabh seo gum beannaicheadh Dia sibh. An uair a choilean iad an dleastanasan a rèir lagh Mhaois, dh'fhàg iad Ierusalem agus thill iad gu Nasaret. An uair a bha Ìosa 12 bhliadhna, thug Iòsaph agus Moire a Ierusalem e airson fèill na Càisge. Ach an uair a thòisich iad air an slighe air ais dhachaigh, a' smaoineachadh gun robh am balach còmhla riutha, dh'fhuirich Ìosa air chùl. Thill iad dhan bhaile a' coimhead air a shon, agus air an treas latha lorg iad e na shuidhe còmhla ris an luchd-teagaisg agus na h-èildearan. Cò leis a tha am balach seo a tha a' faighneachd a leithid de cheistean? 'S ann à Nasaret a tha e. Bha dùil againn gun robh e còmhla rinn. Bheiribh mathànas dha. Bha iongnadh mòr air a h-uile duine a dh'èist ris. A mhic, carson a rinn thu seo rinn? Bha uallach mòr air d' athair agus orm fhèin, sinn a' feuchainn ri do lorg. Carson a bha sibh gam iarraidh? Nach robh fhios agaibh gum feumadh mise a bhith ri obair m' Athar? Agus thill e còmhla riutha gu Nasaret. Dh'fhàs e ann an gliocas agus ann am meudachd agus ann an deagh dheidhinn le Dia is le daoine. Anns a' 15mh bliadhna de dh'ìmpireachd Thiberiais Chèsair, nuair a bha Pontius Pìlat na uachdaran air Iùdea, agus Herod a' riaghladh Ghalile, agus Annas agus Caiaphas nan àrd-shagartan, thàinig facal Dhè gu Eòin anns an fhàsach, agus thàinig e dhan dùthaich mu thimcheall Iòrdain, a' teagasg baisteadh an aithreachais airson mathanas pheacaidhean. Tionndaidhibh air falbh bho ur peacaidhean, agus bithibh air ur baisteadh, agus maithidh Dia ur peacaidhean dhuibh. Mar a tha e sgrìobhte ann an leabhar an fhàidh Esaias, tha guth ag èigheach anns an fhàsach, ullaichibh slighe an Tighearna. Dèanaibh an t-slighe dìreach agus siubhlaibh air. Bidh gach gleann air a lìonadh, gach beinn agus cnoc air an ìsleachadh, na ròidean cam air an dèanamh dìreach, agus na slighean garbha air an dèanamh rèidh, agus chì an cinne-daonna gu lèir slàinte bheannaichte Dhè. Dè th' againn ri dhèanamh? Seadh, innis dhuinn dè nì sinn. A shiubhal nan aithreachas niofar. Dè nì sinn? Seadh, dè nì sinn? Ge b' e aig a bheil dà lèine, feumaidh e aon a thoirt dhàsan aig nach eil gin. Agus feumaidh esan aig a bheil biadh sin a roinn. Air teagasg. 'S e Crìosd Mhoire a th' annainne. Dè nì sinne? Na cruinnichibh barrachd na tha laghail. Agus dè mar sinne? Dè nì sinne? Na gabhaibh airgead bho dhuine tro fhòirneart, agus na bithibh a' cur chasaidean bhreugach air daoine, agus bithibh toilichte le ur tuarastal. Innis dhuinn, an tusa Crìosd? Seadh, innis dhuinn. Tha mise gur baisteadh le uisge. Ach tha fear a' tighinn a tha fada nas cumhachdaiche na mise. Chan eil mi airidh fiù 's air barailean a bhrògan fhuasgladh. Baistidh esan sibh leis an Spiorad Naomh agus le teine. Tha a dh'uit aige airson a ghràin a chrathadh agus airson a chruinneachd-san a chruinneachadh na bhàthaich. Agus thàinig an Spiorad Naomh sìos air ann an cruth corporra mar chalman. Agus thuirt guth bho nèamh, Is tusa mo Mhac gràdhach, annadsa tha mo mhòr-thlachd. Bha Ìosa mu 30 bliadhna a dh'aois nuair a thòisich e air obair. Thill e bho Iòrdan làn dhen Spiorad Naomh agus chaidh ar threòrachadh leis an Spiorad a-steach dhan fhàsach, far an robh e air a bhuaireadh leis an t-Sàtan airson 40 latha. Fad na h-ùine seo cha do dh'ith e rud sam bith. Agus thuirt an diabhal ris, Thoir àithne dhan chloich seo tionndadh gus a bhith na aran. Tha e sgrìobhte, Cha bhi an duine beò le aran a-mhàin ach le gach uile fhacal Dhè. An uair sin thug an diabhal suas e agus sheall e dha ann an diog uile rìoghachdan an t-saoghail. Bheir mise dhut an cumhachd seo gu lèir, agus an glòir seo gu lèir, oir thugadh dhòmhsa sin, agus faodaidh mi thoirt do neach sam bith as toil leam. 'S ann leatsa a bhios seo gu lèir ma-thà, mura nì thu adhradh dhòmhsa. Tha e sgrìobhte, nì thu adhradh don Tighearna do Dhia, agus dhàsan aonar nì thu seirbheis. Agus thug an diabhal a Ierusalem e agus chuir e air an àite a b' àirde san teampall e. Mas tusa Mac Dhè, tilg thu fhèin sìos à seo, oir tha sgriobtar ag ràdh, bheir Dia àithne dha ainglean thusa a ghleidheadh. Tha e cuideachd ag ràdh, cumaidh iad suas le làmhan thu, airson 's nach buail fiù 's do chas air cloich. Tha an sgriobtar ag ràdh, na buair thusa an Tighearna do Dhia. Agus thàinig e gu Nasaret, far an do thogadh e. Seadh, a Mhìcheil. A Mhaighstir. Agus air an t-Sàbaid, chaidh e mar a b' àbhaist dha dhan t-sionagog. Chaidh gairm air cuibhreann dhen fhàidh Isaiah a leughadh. Tha Spiorad an Tighearna orm a chionn 's gun do thagh e mi, airson an soisgeul a theagasg dha na bochdan. Tha e air mo chur a-mach a ghairm fuasgladh dha na prìosanaich agus fradharc dha na daill, a thoirt saorsa dhaibhsan a tha ceangailte, agus airson innse gu bheil an t-àm air tighinn nuair a nì Dia comhair air a phoball. 'S math a bhruidhinn e. An-diugh, tha an sgriobtar seo air a choileanadh air ur beulaibh. An sgriobtar air a choileanadh? Ach 's e Mesiah a-mhàin as urrainn an sgriobtar seo a choileanadh. Ciamar a bhios fios againn? Cha b' iongnadh leam nan abradh sibh an gnàth-fhacal dhomh. Leughaidh sibh fhèin. Tha sibh cuideachd ag ràdh rium, 'Dèan nad bhaile fhèin na nithean a rinn thu leat ann an Capernaum.' Tha mi ag innse seo dhuibh, chan eil fàidh sam bith a' faighinn fàilte na dhùthaich fhèin. Leis na faclan seo, dh'fhoillsich e gum b' esan am Mesiah, Crìosd Dhè, air a thaghadh airson an sluagh a shlànachadh, ach cha do ghabh na h-Iùdhaich ris mar Mhesiah. Bha iad ag iarraidh a thilgeil thairis air bàrr a' chnuic, ach choisich e tro am meadhan, agus ghabh e air a shlighe fhèin. Agus thàinig e gu Capernaum, baile ann an Galilee. Bha uachdaranachd nan Ròmanach ri fhaicinn anns a h-uile àite san dùthaich, agus bha fadachd air an t-sluagh gus an saoradh am Mesias iad bhon ain-tighearnas. Sìth gu robh leat. Agus leatsa, a mhaighstir. An giùlain gu sgoth mi, a Shìmoin? Carson nach giùlainn thu? Chan eil iad a' dol a dh'fhàgail, a bheil? Bruidhinn rinn, bruidhinn rinn. Bruidhinn rinn, bruidhinn rinn. Bruidhinn rinn, bruidhinn rinn, Ìosa. Aon uair bha dithis fhir ann a chaidh suas dhan an teampall a dh'ùrnaigh. B' e Pharisach a bh' ann an aon agus cìs-mhaor am fear eile. Agus sheas am Pharisach a leth leis fhèin ag ùrnaigh, "Tha mi a' toirt taing dhut, a Dhè, nach eil mise mar a tha daoine eile, ri fòirneart, eucoir agus ri adhaltranas. Tha mi a' toirt taing dhut nach eil mi coltach ris a' chìs-mhaor a tha thall an sin. Bidh mi a' trasgadh dà uair san t-seachdain. Bidh mi a' toirt dhut an deicheamh pàirt." Ach sheas an cìs-mhaor fad às, agus cha togadh e fiù 's a cheann gu nèamh, ach bhuail e a bhroilleach ag ràdh, "A Dhia, dèan tròcair orm, oir is peacach mi." Tha mi ag innse dhuibh, b' e an cìs-mhaor agus cha b' e am Pharisach a chaidh dhachaigh ann an seasamh ceart le Dia. Oir ge b' e cò a dh'àrdaicheas e fhèin, ìslichear e, agus ge b' e a dh'ìslicheas e fhèin, àrdaichear e. Cuir an sgoth nas fhaide a-mach dha na doimhneachdan, agus an uair sin leigibh sìos ur lìn airson tarraing. A mhaighstir, bha sinn ag iasgach fad na h-oidhche, 's cha do ghlac sinn nì sam bith. Ach ma chanas tusa, leigidh mise sìos na lìn. A Sheumais! Eòin! A Sheumais, Eòin, thoiribh ur sgoth a-nall gar cuideachadh! Fan oirnn, tha cus againn an seo. Imich bhuamsa, a Thighearna, oir is duine peacach mi. Na biodh eagal ort. O seo suas glacaidh tu daoine. Aomaibh ur cluas agus thuigibh am ionnsaigh-sa, èistibh agus mairidh ur n-anam beò. Iarraibh an Tighearna, am feadh a tha e ri fhaotainn, gairmibh air, am feadh a tha e am fagas. Trèigigeadh an t-aingidh a shlighe, agus an duine eucorach a smuaintean, agus tilleadh e ris an Tighearna, agus nochdaidh e tròcair dha, oir bheir e maitheanas gu pailt. Oir le aoibhneas thèid sibh a-mach, agus le sìth stiùirear sibh air ur n-aghaidh. Tha e tighinn, seo e, seall! Ìosa, Ìosa, tha mi a' guidhe ort, comharr a dhèanamh air m' aon nighean. A Mhaighstir, dèan tròcair, chan eil i ach 12 bhliadhna, 's tha i a' bàsachadh. Thig, bi còmhla rium. Iàiruis, tha mi duilich. Ìosa! Bhàsaich an nighean agad. Na cuir dragh air an Teachdaire. Na bi fo eagal. Dìreach creid agus bidh i gu math. Na goilibh. Chan eil i marbh ach a-mhàin a' cadal. Nighean, èirich. Thoir biadh dhi, agus na innsibh do dhuine sam bith na thachair an seo. Agus às dèidh sin, chunnaic e cìs-mhaor air an robh Mata Lèbhi na shuidhe aig àite togail na cìse. Lean mise. Agus chaidh Ìosa suas cnoc a dh'ùrnaigh, agus chuir e seachad an oidhche sin ag ùrnaigh ri Dia. An uair a thàinig an latha, chuir e fàilte air an 12 a dh'ainmich e mar abstoil. Sìmon air an tug e Peadar. Agus Anndras a bhràthair. Seumas. Agus Eòin. Philip. Agus Bartolomeus. Mata. Agus Tòmas. Seumas mac Alphàeis. Agus Sìmon ris an canar Zelotes. Iùdas, bràthair Sheumais. Agus Iùdas Iscariot, am fear-brathaidh. Is beannaichte sibhse a tha bochd, oir is leibh rìoghachd Dhè. Is beannaichte sibhse a tha acrach a-nis, oir sàsaichear sibh. Is beannaichte sibhse a tha caoidh a-nis, oir gàiridh sibh. Is beannaichte sibhse nuair a bheir daoine fuath dhuibh, agus a bheir iad cainnt mhaslach dhuibh, 's a thilgeas iad a-mach ur n-ainm mar nì olc, airson Mac an Duine. Dèanaibh gàirdeachas san latha sin, agus leumaibh le aoibhneas, oir is mòr ur duais air nèamh, oir 's ann mar sin a rinne na h-aithreachan air na fàidhean. 16, 17, 18, 19, 20. Sin uile na th' agam. Dè tha ciallachadh sin uile na th' agam? Nach uabhasach dhutsa a tha beartach an-dràsta, tha do bheatha a' còrtail air a bhith agad. Chan eil e ag iarraidh a bhith beartach. Tha mi a' glanadh rian. Nach uabhasach dhutsa a tha gàireachdainn an-dràsta, oir nì thu bròn agus ràineadh. Nach uabhasach nuair a mholas a h-uile duine sibh, oir 's ann mar sin a rinne na h-aithreachan ri na fàidhean brèige. Ach tha mise ag innse dhuibhse a tha ag èisteachd, gràdhaichibh ur nàimhdean. Dèanaibh math dhaibhsan a tha gur fuathachadh. Beannaichibh iadsan a tha gur mallachadh. Agus dèanaibh ùrnaigh dhaibhsan a tha nàimhdeil ribh. Ma bhuaileas duine d' aon bhus thu, leig leis am fear eile a bhualadh cuideachd. Agus ma dh'fhàgas duine le do chòta, leig leis do lèine fhaighinn cuideachd. Bheir do gach neach a dh'iarras. Agus ma dh'fhàgas cuideigin le rud a bhuineas dhut, na iarr air ais a-rithist e. Dèan do dhaoine eile dìreach na dh'iarradh tu iadsan a dhèanamh dhutsa. Ma ghràdhaicheas tu a-mhàin iadsan a ghràdhaicheas tusa, carson a gheibheadh tu beannachd? Oir gràdhaichidh fiù 's peacaich iadsan a ghràdhaicheas iad fhèin, agus ma nì thu math dhaibhsan a nì math dhutsa, carson a gheibheadh tu beannachd? Oir nì fiù 's peacaich sin. Ciamar a b' urrainn dha a dhol faisg oirre? Ciamar a b' urrainn dha bruidhinn rithe? Maslach. Ach gràdhaichibh ur nàimhdean, agus dèanaibh math, agus thugaibh iasad gun dùil ri dad air a shon, agus an uair sin bidh duais mhòr agaibh, oir bidh sibh mar chloinn dhan Tì as Àirde. Oir tha esan math dhaibhsan a tha mì-thaingeil agus olc. Bithibh tròcaireach, dìreach mar a tha ur n-Athair tròcaireach. Dèan còir oirnn, Ìosa. Na tugaibh breith agus cha toirear breith oirbh. Na dìtibh agus cha dìtear sibh. Maithibh agus bheirear maitheanas dhuibh. Treòraich sinne nad shlighe, a Thighearna. Thugaibh agus bheirear dhuibh. Oir leis an tomhas len tomhais sibh, tomhaisear dhuibh a-rithist. Chan urrainn do dh'aon duine dall fear eile a stiùireadh, oir ma stiùireas, tuitidh iad le chèile ann an sloc. Carson a tha thu a' faicinn an smùirnean ann an sùil do bhràthar 's nach eil thu a' faicinn an t-aill a tha nad shùil fhèin? Treòraich sinne, a Mhaighstir. Tha feum againn ort an-dràsta, a Thighearna. Nach toilichte am boireannach a rugadh 's a rinn d' altram. Nas toilichte a tha iadsan a chluinneas facal Dhè agus a nì e. Bu toil leam eòlas a chur air an duine seo. A bheil thu dhen bheachd gur e tha gun teagamh am Mesiah? Dh'iarr am Pharasaich seo air Ìosa biadh a ghabhail còmhla ris, agus chaidh Ìosa chun an taigh aige agus shuidh e sìos gu biadh. Siuthad, a chlann bhig, a-mach à seo. Chuala sibh mi, a-mach. Bidh iad ris a h-uile seòrsa mì-mhodh. Dè tha ise a' dèanamh an seo? Chan aithne dhomh. Dè tha i a' dèanamh? Nam biodh e dha-rìribh anns an duine seo, bhiodh fios aige dè an seòrsa boireannach a tha a' buntainn dha. Bhiodh fios aige dè an seòrsa beatha pheacach a th' aige. 'S aithne dhomh cò th' anns a' bhoireannach seo, a Shìmoin. Leig leam sgeul innse dhut. Bha dithis fhear ann am fhiachan ri fear-fhiachan àraidh. Bha 500 aig aon ri thoirt dha 's am fear eile 50. Cha b' urrainn dhaibh am phàigheadh air ais, agus bha e aca saor an dithis aca. Cò am fear dhiubh aig am bi barrachd gràdh? An aon a bu mhotha a chaidh a mhaitheadh, tha mi a' creidsinn. Tha thu ceart. A bheil thu a' faicinn na tè seo? Thàinig mi a-steach gad thaigh, 's cha tug thu uisge dhomh airson mo chasan, ach ghlan ise mo chasan le a deòir, 's thiormaich i iad le a falt. Cha do chuir thu fàilte orm le pòg, ach bha thàinig ise a-steach cha do sguir i a phògadh mo chas. Cha tug thu ola ungaidh dhomh airson mo chinn, ach dh'ung ise mo chasan le ola chùbhraidh. Tha mi ag innse dhut ma-thà, gu bheil an gràdh mòr-sa a' sealltainn gun do mhaitheadh a peacaidhean. Ach dhàsan a mhaitheadh beagan, cha bhi a ghràdh-san ach beag. Tha do pheacaidhean air am maitheadh. Tha do chreideamh air do shlànachadh. Imich ann an sìth. Chaidh Ìosa mun cuairt a' teagasg an deagh sgeul mu rìoghachd Dhè. Chaidh an dà dheisciobal dheug còmhla ris agus cuid de bhoireannaich cuideachd a chaidh a leigheas bho dheòinean eòghlan, Moire Magdalene, Ioanna bean Chusa a bha na stiùbhart ann an cùirt Heroid, agus Susanna. Dh'fhuich na Ròmanaich Herod na riaghladair os cionn Ghalilee. Thilg esan Eòin Baistidh dhan phrìosan a chionn gun do chàin e airson bean a bhràthar a phòsadh. Seadh, nuair a ràinig e geata Nain, thàinig feadhainn a-mach a' giùlan corp gu tìodhlaiceadh. B' e am fear marbh aon mhac banntraich. Nuair a chunnaic Ìosa i, bha a chridhe air a lìonadh le truas dhi. Chuir e làmh air a' chiste is thuirt e, "Òganaich, èirich, tha mi ag ràdh riut, èirich." An uair sin dh'èirich an duine a bha marbh, is thug Ìosa air ais dha mhàthair e. Dh'fhaighnich e, ag ràdh, "An tusa esan a bha ri thighinn, no am bi sùil againn ri neach eile?" A Mhaighstir. A Mhaighstir. Chuir Eòin Baiste sin a dh'fhaighneachd, "An tusa esan a bha ri thighinn, no am bi sùil againn ri neach eile?" Thalla 's innis dha na chunnaic 's na chuala tu. Tha na daill a' faicinn, tha na bacaich a' coiseachd. Is beannaichte iadsan nach eil fo iomagain mum dheidhinn. An tog thu suas mi? Suas air mo ghualainn. Am faic thu a-nis? Chì mi Ìosa. Chaidh fear cur a-mach a chur a shìl. Fhad 's a bha e a' cur an t-sìl, thuit cuid ri taobh an rathaid agus chaidh seasamh air. 'S dh'ith eòin an ath-uair e. Agus thuit cuid eile air talamh creagach. 'S nuair a dh'fhàs iad, shearg iad às, oir cha robh sùgh aca. Agus thuit cuid eile am measg dhraoidhean, agus dh'fhàs na draoidhean suas cuide riutha, agus thachair iad. Agus thuit cuid dhen t-sìol air talamh math, agus dh'fhàs iad suas, agus bhuilich iad toradh, 100 uiread gach fear. A Mhaighstir, carson a tha thu a' bruidhinn ann an co-shamhlachdan nuair a tha an sluagh faisg ort? Tha eòlas mu dhìomhaireachdan rìoghachd Dhè air a bhith air a thoirt dhuibhse, ach do dhaoine eile thig e tro cho-shamhlachdan, airson 's gun coimhead iad 's nach faic iad, airson gun èist iad 's nach tuig iad. 'S e seo a tha an co-shamhlachd a' ciallachadh. 'S e an sìol facal Dhè. Tha an sìol a thuit ri taobh an rathaid a' samhlachadh iadsan a chluinneas, ach tha an diabhal a' tighinn 's a' toirt an teachdaireachd air falbh bhon cridheachan airson an cumail bhon a bhith a' creidsinn 's a bhith air an saoradh. Tha an sìol a thuit air an talamh chreagach a' samhlachadh iadsan a chluinneas an teachdaireachd, 's a ghabhas ris le gàirdeachas, ach chan eil freumhan aca. Creididh iad airson ùine, 's nuair a thig àm buairidh, tuitidh iad air falbh. Agus tha an sìol a thuit am measg dhraoidhean a' samhlachadh iadsan a chluinneas, ach tha cùram agus saidhbhreasan agus toileachasan na beatha a' brùthadh a-steach orra, 's gan tacadh, agus cha bhi an toradh abach gu bràth. Agus tha an sìol a thuit dhan talamh mhath a' samhlachadh iadsan a chluinneas an teachdaireachd, 's a tha ga gleidheadh ann an deagh chridhe, agus cumaidh iad orra gus am builich iad toradh. Chan eil neach sam bith a' lasadh coinneal airson a cur fo shoitheach, no airson a cur fo leabaidh. 'S ann a tha e ga cur ann an coinnlear, airson gum faic na daoine an solas nuair a thig iad a-steach. Oir chan eil nì sam bith falaichte nach bi air a dhèanamh follaiseach, agus ge bith a tha uaigneach thèid a lorg, agus bidh e air a thoirt am follais. Bithibh faiceallach mar sin ciamar a dh'èisteas sibh, oir bidh barrachd air a thoirt dhàsan aig a bheil. Ach esan aig nach eil, thèid fiù 's am beagan a tha e a' smaoineachadh a th' aige a thoirt air falbh bhuaithe. A Mhaighstir, do mhàthair agus do bhràithrean nan seasamh a-muigh, tha iad ag iarraidh d' fhaicinn. 'S iad mo mhàthair 's mo bhràithrean iadsan a dh'èisteas ri facal Dhè 's a nì e. Aon latha chaidh Ìosa ann an eathar còmhla ri dheisciobail, agus thuirt e riutha, "Seòlamaid thairis gu taobh thall an loch." Agus nuair a bha iad a' seòladh, thuit e na chadal. A Mhaighstir! A Mhaighstir! Ìosa! Tha sinn a' dol a bhàsachadh! Tha na tonnan a' tighinn a-steach! Tha sinn caillte! Tha sinn gu bhith sàbhailte! Càit a bheil ur creideamh? Agus sheòl iad a-null gu Gadara air taobh thall an loch mu choinneamh Ghalile. Ìosa, Mhic an Dè ro-àird, dè tha thu ag iarraidh leamsa? Guidheam ort, na pian mi. Innis d' ainm dhomh. Legion. A Thighearna, guidheamaid, na cuir sìos dhan daoine sinn. Leig leinn a dhol a-steach dhan treud bheachd. Hey! Thugaibh air ais! Stadaibh! Stadaibh! Theich na deamhain a-mach às agus a-steach dha na mucan. Fad do chasan leat! Fhir draoidheachd! Leig leinn! Bidh e falamh às a seo! Leig leinn! Fad do chasan leat! Leanaidh mi thu ge bith càit an tèid thu. Leig leam do leantainn. Till dhachaigh, agus innis mu na rinn Dia dhut. Chaidh Ìosa agus na deisciobail leotha fhèin gu àite air an robh Betsaida. Chuala an sluagh mu dheidhinn agus lean iad e. Ann am moch-fheasgar, thuirt Peadar, A Mhaighstir, cuir an sluagh air falbh, airson gun tèid aca air a dhol gu na bailtean 's na tuathanasan mun cuairt, airson gum faigh iad biadh 's àiteachan-tàimh, 's e àite fàsail a tha seo. Thoiribh fhèin dhaibh rud a dh'itheas iad. Ach chan eil againn ach còig pìosan arain 's dà iasg. Beannaichte tha thusa, a Thighearna ar Dia, Rìgh an domhain, a tha a' buileachadh arain bhon talamh. 'S e mìorbhail a th' ann, do-chreidsinneach. Do-chreidsinneach. Cò tha an sluagh ag ràdh a th' annam? Tha cuid ag ràdh gur tu Eòin Baistidh. Their cuid eile gur tu Elias. Ach tha feadhainn eile ag ràdh gu bheil aon de na seann fhàidhean air èirigh a-rithist. Dè mu ur deidhinn-se? Cò tha sibhse ag ràdh a th' annam? Is tusa Crìosd Dhè. Na innsibh seo do dhuine. Feumaidh Mac an Duine tòrr fhulang agus a bhith air a dhiùltadh, thèid a chur gu bàs. Ach trì latha às dèidh sin thèid a thogail suas gu beatha. השמים מספרים כבוד אל, ומעשיו מגיד הרקיע. יום ליום יביע אומר, ולילה ללילה יחווה דעת. An lean duine agaibhse mi? Leanaidh mise thu, a Mhaighstir. Ach an toiseach, leig leam falbh, slàn fhàgail aig mo theaghlach. Chan eil neach a bhios a' treabhadh 's a chumas a' sealltainn às a dhèidh iomchaidh airson rìoghachd Dhè. Ma tha neach sam bith ag iarraidh tighinn còmhla riumsa, feumaidh e e fhèin àicheadh, togadh e a chrann-ceusaidh gach latha agus leanadh e mise. Oir ge b' e a dh'iarradh anam a theàrnadh, caillidh e e. Agus ge b' e cò a chailleas anam air mo shon-sa, saoraidh e e. Oir dè am feum a th' ann do dhuine ged a chosnadh e an saoghal gu lèir 's gun cailleadh a anam? Oir ge b' e cò a ghabhas nàire dhìomsa agus dham bhriathran, gabhaidh Mac an Duine nàire dhàsan nuair a thig e na ghlòir fhèin, agus ann an glòir Athar 's nan ainglean naomha. Tha mi ag innse dhuibh gu bheil cuid nan seasamh an seo nach blais bàs gus am faic iad rìoghachd Dhè. ולילה ללילה דעת. An uair sin thug Ìosa Peadar, Eòin agus Seumas leis, agus chaidh iad suas beinn a dh'ùrnaigh. Agus fhad 's a bha e ag ùrnaigh, chaidh dreach aghaidh atharrachadh, agus rinneadh aodach deàlrach geal. Agus ann an diog bha dithis fhear a' bruidhinn ris, Maois agus Elias, a nochd ann an glòir nèamhaidh. Coileanaidh tu rùn Dhè. Cuirear gu bàs thu ann an Ierusalem. Nuair a bha iad a' falbh, thuirt Peadar, A Mhaighstir, nach math dhuinn gu bheil sinn an seo. Dèanamaid trì pàilleanan. Aon dhutsa, agus aon do Mhaois, Fhad 's a bha Peadar a' bruidhinn, nochd sgòth agus chuir e sgàil orra, agus ghabh na deisciobail eagal. Thàinig guth às an sgòth ag ràdh, Is e seo mo Mhac gràdhach-sa, èistibh ris. A Mhaighstir! A Mhaighstir! Guidheam ort, seall ri mo mhac! Bi tròcaireach, dèan tròcair orm! Oir is esan m' aon duine cloinne. Dh'iarr mi air do dheisciobail a chaitheamh a-mach, ach cha b' urrainn dhaibh. O ghinealaich mhì-chreidmheach agus fhiar, dè cho fada 's a bhios mi còmhla ribh 's gur fulang? Thoir an seo do mhac. Chaidh e a dh'fhleadhas cuideachd. Mìorbhaileach. Teagaisg ùrnaigh dhuinn, dìreach mar a theagaisg Eòin dha dheisciobail fhèin. Nuair a nì sibh ùrnaigh, canaibh: Ar n-Athair a tha air nèamh, gun naomhaichear d' ainm. Thigeadh do rìoghachd, dèanar do thoil mar air nèamh mar sin air thalamh. Thoir dhuinn o latha gu latha ar n-aran làitheil, agus maith dhuinn ar peacaidhean, oir tha sinne fhèin a' maitheadh do gach aon air a bheil fiachan againn, agus na leig ann am buaireadh sinn, ach saor sinn o olc. Iarraibh agus bheirear dhuibh. Siorraibh agus gheibh sibh. Buailibh agus fosglar an doras dhuibh. Oir gach neach a dh'iarras, gheibh e. Agus an tì a shiorras, gheibh e. Agus fosglar an doras dhan tì a bhuaileas. An toireadh aon agaibhse a tha na athair nathair dha mhac nuair a dh'iarras e iasg? No sgorpion nuair a dh'iarras e ugh? Olc 's ged a tha sibh, 's aithne dhuibh tìodhlacan math a thoirt gur cloinn. Nach mòr nas motha na sin a bheir ur n-Athair nèamhaidh an Spiorad Naomh dhaibhsan a dh'iarras air e? Tha mi ag ràdh ribh, na biodh uallach oirbh mu na dh'itheas sibh, no mu ur cuirp, dè chuireas sibh oirbh. Oir is motha a' bheatha na biadh, agus an corp nan t-aodach. Smaoinichibh mu na fithich. Chan eil iadsan a' cur no a' buain, chan eil taigh-tasgaidh no sabhal aca, agus tha Dia gam beathachadh. Nach mòr as fheàrr sibhse na na h-eòin. Cò agaibh tro uallach 's urrainn mionaid a chur ri ur beatha? Mura h-urrainn dhuibh rud cho beag a dhèanamh, carson a tha sibh a' uallach mun a' chòrr? Smaoinichibh mu na lilidhean, mar a tha iad a' fàs. Chan eil iad a' saothrachadh no a' snìomh. A dh'aindeoin sin, cha robh Solamh fhèin na uile ghlòir air a sgeadachadh mar aon dhiubh seo. Ma tha Dia a' sgeadachadh an fheòir a tha an-diugh sa mhachair 's a-màireach air a thilgeil dhan àmhainn, nach mòr nas motha a sgeadaicheas e sibhse, O dhaoine air bheag chreideamh. A Mhaighstir, meadaich ar creideamh. Nan robh creideamh agaibh cho mòr ri sìol mustard, chanadh sibh ris a' chraobh shigeamain seo, Bi air do spìonadh às do fhreumhan, agus bi air do shuidheachadh anns a' chuan, 's thachradh sin. Thig buadhaidhean gus a bhith a' peacachadh, ach is uabhasach dhàsan tron tig iad. B' fheàrr dha gum biodh clach mhuilinn air a chrochadh mu amhaich agus gum biodh e air thilgeil dhan fhairge, na gun tugadh e oilbheum do aon dhen fheadhainn bheag seo. Cò ris a bheil rìoghachd Dhè coltach? Tha e coltach ri seo. Ghabh duine gràinne de shìol mustard agus chuir e na ghàrradh e, agus dh'fhàs e agus rinneadh craobh mhòr dheth, agus rinn eòin an adhair nead na gheugan. Chan aithne dhomh dè tha e a' ciallachadh. Carson a bhios tu ag ithe 's ag òl le cìs-mhaoir is peacaich eile? Chan eil feum acasan a tha slàn air dotair ach acasan a tha tinn. Cha tàinig mise a ghairm nam fìrean ach nam peacach gu aithreachas a dhèanamh. Innsidh dhuinn a-rithist mun rìoghachd, a bheil barrachd ann? Na biodh eagal oirbh, a thìde bhig. Oir 's e deagh thoil ur n-Athar an rìoghachd a thoirt dhuibh. Reiceibh na th' agaibh, bheir an t-airgead gu na bochdain. Dèanaibh dhuibh fhèin sporain nach fàs sean, agus gleidhibh ur n-ionmhas ann an nèamh, far nach lùdaich e gu bràth. Oir chan fhaigh gadaiche thuige, agus cha dèan rodain truailleadh. Oir bidh do chridhe an-còmhnaidh ceangailte ri d' ionmhas. A bhoireannaich, tha thu saor bho d' euslainte. Seall, chaidh a leigheas. 'S e mìorbhail a th' ann. Chaidh a leigheas. Moladh dhan Tighearna. Gun glèidh Dia thu, a Mhaighstir. Tha sia làithean ann airson obair a dhèanamh. Thig air aon dhiubh sin airson a bhith air do shlànachadh, ach chan ann air an t-Sàbaid. A shealgairean! Nach fhuasgail gach aon agaibh a dhamh no aiseal, agus nach toir aige uisge air latha na Sàbaid? Agus an seo tha againn nighean do dh'Abraham a cheangail Sàtan fad 18 bliadhna. Nach bu chòir dhìse a bhith air a saoradh air an t-Sàbaid? A Mhaighstir mhaith, dè nì mi airson gum faigh mi a' bheatha mhaireannach? Carson a tha thu a' gabhail math dhìomsa? Chan eil aon mhath ach Dia a-mhàin. 'S aithne dhut na h-àinntean. Na dèan adhaltranas, na dèan murt, na cuir casaid bhreugach air duine. Thoir urram dha d' athair agus dha d' mhàthair. Tha mi air na h-àinntean sin uile a chumail om òige. Tha aon nì fhathast ann a dh'fheumas tu dhèanamh. Feumaidh tu a h-uile nì a th' agad a reic 's a thoirt dha na bochdan, bidh ionmhas an uair sin agad air nèamh. Agus thig, 's lean mise. Ach tha sin na luchd-ceannach bheartach. Nach doirbh e do dhuine beartach a dhol a-steach a rìoghachd Dhè. Tha e nas fhasa do chàmhal a dhol a-steach tro chrò snàthaid na do dhuine beartach a dhol a-steach do rìoghachd Dhè. Cò mar sin as urrainn a bhith air a shaoradh? An rud a tha eu-comasach do dhaoine, tha e comasach do Dhia. Càit dha-rìribh am bi an rìoghachd seo, rìoghachd Dhè? Cha tig rìoghachd Dhè ann an dòigh 's gum mothaichear i. Cha mhò a chanas iad, "Seall an seo," no "Seall an sin." Oir tha rìoghachd Dhè an taobh a-staigh dhibh. Thig na làithean nuair a lùigeas sibh gum faice sibh aon de làithean Mhic an Duine, ach chan fhaic sibh e. Mar a tha an dealanach a' lasadh suas an adhair, ga lasadh suas bho aon taobh chun an taoibh eile, mar sin bidh Mac an Duine na latha fhèin. Ach an toiseach feumaidh e mòran fhulang 's a bhith air a dhiùltadh leis a' ghinealach seo. Tha e nas fhasa do nèamh 's don talamh a dhol thairis na do dh'aon litir dhen lagh tuiteam. Oir tha mise ag innse dhuibh gur iomadh fàidh is rìgh a bha a' miannachadh a bhith a' faicinn na tha sibhse a' faicinn, 's chan fhaca iad e, 's na rudan a chluinntinn a tha sibhse a' cluinntinn, 's cha chuala iad e. Dè bu chòir dhuinn a dhèanamh? Dè tha sgrìobhte anns an lagh? Ciamar a tha thusa ga leughadh? Gràdhaichidh tu an Tighearna do Dhia le d' uile chridhe, le d' uile anam, le d' uile neart, agus le d' uile inntinn, agus gràdhaich do choimhearsnach mar thu fhèin. Tha thu ceart, dèan sin agus bidh thu beò. Ach cò e mo choimhearsnach? Chan iad na saighdearan ud. Dè mu dheidhinn Chèsar? Bha duine ann aon uair a bha a' dol sìos bho Ierusalem gu Iericho, agus chaidh mèirlich an sàs ann. Reub agus bhuail iad e, ga fhàgail leth-mharbh. Thachair gun tàinig sagart an taobh sin. Ach an uair a chunnaic e an duine, ghabh e seachad air an taobh eile. An uair sin thàinig Lèibhiteach an dearbh rathad. Chaidh e a-null, choimhead e air, agus ghabh e seachad air an taobh eile. Ach bha Samaritanach ann a bha a' gabhail an rathad sin, agus an uair a chunnaic e e, ghabh e truas mòr dha. Chaidh e a-null thuige, 's dhòirt e ola agus fìon air a lotan, agus chòmhdaich e iad. An uair sin thog e air ainmhidh fhèin e, 's thug e gu taigh-òsta e, 's choimhead e às a dhèidh. An ath latha thug e dà pheighinn airgid do fhear an taigh-òsta, 's thuirt e ris deagh aire a ghabhail air an duine. Agus an uair a thig mi air ais, thuirt e, pàighidh mi dad tha dhìth. Cò a-nis dhen triùir seo a bha na choimhearsnach dhàsan a thuit am measg an luchd-reubin? Am fear a ghabh truas ris. Dèan thusa an aon rud. Fuilingibh dha na leanaban tighinn thugamsa agus na cuiribh bacadh orra, oir 's ann dhan leithid seo a tha rìoghachd Dhè. Gu deimhinne tha mi ag ràdh ribh, ge b' e neach nach gabh rìoghachd Dhè mar leanabh beag, nach tèid e air chor sam bith a-steach innte. Ge b' e a ghabhas ris an leanabh seo nam ainm-sa, tha e a' gabhail riumsa, agus ge b' e a ghabhas riumsa, tha e a' gabhail ris an tì a chuir uaithe mi. Oir an neach as lugha nur measg, bidh e mòr. Hey, dè tha dol? Dè tha tachairt? Tha Ìosa o Nàsaret a' dol seachad. Ìosa! Ò, Ìosa! A Mhic Dhaibhidh, dèan tròcair orm! Dè bu mhath leat a dhèanainn dhut? Tha mi ag iarraidh faicinn a-rithist. Faic ma-thà. Slànaich do chreideamh thu. Is urrainn dhomh faicinn. Is urrainn dhomh faicinn. Is urrainn dhomh faicinn. Bha sluagh mòr roimhe 's e air a shlighe do Ierusalem. Bha daoine ag iarraidh air rìoghachd Dhè agus slighe na slàinte a shealltainn dhaibh. 'S e fàidh a th' anns an duine seo gu cinnteach. Mo Thighearna, mo Mhaighstir, cuidich mi. A Thighearna, dèan cobhair oirnn, slànaich sinn. Molamaid an Tighearna. Seall slighe na fìrinn dhuinn. Thòisich am poball a' gabhail ri Crìosd. Bha cìs-mhaor ann an Iericho air an robh Saccheus a bha airson Ìosa fhaicinn, ach air sgàth an t-sluaigh, b' fheudar dha streap suas craobh ach am faiceadh e e. Siud an cìs-mhaor, peacach. Greis ort sìos, a Shaccheus, oir feumaidh mi stad aig do thaigh-sa an-diugh. Mo thaigh-sa? Cò a dh'iarradh tadhal airsan? Ciamar as aithne do Shaccheus Ìosa? Èistibh. Bheir mise leth dha mo mhaoin dha na bochdan, agus ma tha mi air dad a thoirt bho dhuine gu meallta, bheir mi air ais a cheithir uiread. Chan urrainn dhomh a chreidsinn. Cìs mhaor a' toirt air ais a chuid chìsean. Chan urrainn dha bhith. Thàinig slàinte chun an taigh seo an-diugh, air sgàth 's gur esan mac do dh'Abraham cuideachd. Thàinig Mac an Duine a shireadh agus a theàrnadh na bha caillte. Èistibh. Tha sinn a' dol a Ierusalem. Oir feumaidh a h-uile nì a sgrìobh na fàidhean mu Mhac an Duine a bhith air a choileanadh. Bidh e air thairsing dha na cinnich. Nì iad fanaid air, agus maslaichear e, agus tilgear smugaid air. Thèid a sgiùrsadh agus a mharbhadh. Ach air an treas latha, èiridh e a-rithist. Ghabh Ìosa an rathad gu Ierusalem le cridhe cinnteach. Thòisich an sluagh ga mholadh gu h-aoibhneach mar rìgh. A Theagaisg, bheir air do dheisciobail a bhith sàmhach. Tha mi ag ràdh ribh, nam biodh iadsan sàmhach, gun glaodhadh na clachan fhèin a-mach. Moladh agus glòir dhan Tighearna. Bha Ìosa faisg air Ierusalem. Nuair a chunnaic e am baile, thòisich e a' caoineadh. Neach bochd, nach robh fios agad air an latha seo fhèin an t-slighe gu sìth, ach bha do shùilean dall ris. Thig na làithean anns an tilg do nàimhdean dìg mu thimcheall gad chuairteachadh, 's iad a' brùthadh a-steach ort bho gach taobh, agus air taobh a-staigh nam ballachan seo sgriosaidh iad thu, thusa agus do chlann. Agus chan fhàg iad annad aon chlach air muin cloiche, a chionn nach baineadh dhut àm d' fhiosrachaidh. An àite a bhith na àite adhraidh, 's ann a chaidh Teampall Naomh Ierusalem a dhèanamh na ionad malairt. A còig, a sia, a seachd, a h-ochd, a naoi, uair, a dhà. 10, 11, 13. Tha e sgrìobhte, 'S e taigh ùrnaigh a th' ann am mo thaigh-sa, ach rinn sibhse na ghàrradh luchd-reubin e. Cuir stad air! Faigh grèim air! Stad e! Stad e! Faighibh na h-oifigearan! Faighibh na h-oifigearan! Dh'èirich còmhstri am measg nan ceannardan cràbhaidh 's an luchd-riaghlaidh a chionn gun do ghabh daoine an rìgh air Ìosa. Tha mi a' tuigsinn gun cuir mòran fàilte air mar rìgh mar-thà. Rìgh? Ha, ha! Rìgh bhochdainn, shiùrsachan agus ghadaichean. Tha sinn air a leithid fhaicinn roimhe. Tha iad a' nochdadh gam moladh fhèin agus a' falbh. Na bi air do dhalladh. Tha a luchd-leantainn a' fàs gach latha. Tha an sluagh a' cur spèis ann. Agus den bheachd gur e rìgh a th' ann. Tha mi ag rabhadh dhuibh, ma nì an duine seo barrachd tàra air an tì, 's ann ribhse a sheallas mi. 'S dòcha gu bheil e ceart. Cuiridh sinn stad air fear Ghalile. Latha an dèidh latha bha Ìosa a' bruidhinn an aghaidh nan sgrìobhaichean agus nam Pharisach, ag ràdh gun robh iad a' searmonachadh an lagha ach nach robh iad fhèin ga leantainn. Anns an teampall chunnaic Ìosa banntrach fìor bhochd a' cur sgillinn dhan tabhartas. Sin na th' agam. Chan eil mòran an sin. Tha mi ag ràdh ribh gun do chuir a' bhanntrach bhochd nas motha ann na iad uile. Oir thilg iad seo beagan dhem pailteas. Ach bochd 's gun robh i, thug ise seachad a h-uile nì a bh' aice. Innis dhuinn, dè an ùghdarras a th' agad na nithean sin a ràdh? No cò thug an leithid dhut? Nise, leig leamsa ceist fhaighneachd. Innis dhomh, an tàinig ùghdarras baistidh Eòin bho Dhia no bho dhaoine? Dè chanas sinn? Ma chanas sinn bho Dhia, canaidh e carson mar sin nach do chreid sibh Eòin. Ach ma chanas sinn o dhaoine, clachaidh an sluagh seo gu lèir sinn, oir tha iad uile cinnteach gum b' e fàidh a bh' ann an Eòin. Chan eil fhios againn cò às a thàinig e. Cha mhòr a dh'innseas mise dhuibhse cò às a thàinig m' ùghdarras-sa. Bha fear ann aon uair a chuir fìon-lios, agus thug e air mhàl e do thuathanaich, agus dh'fhàg e dhachaigh airson ùine mhòr. Nuair a thàinig an t-àm airson toradh na fìon-lios a chruinneachadh, chuir e seirbheiseach gu na tuathanaich, airson a roinn-san dhen toradh fhaighinn. Ach bhuail iad e agus chuir iad air ais lom-falamh e, 's chuir e seirbheiseach eile thuca. Ach ghabh iad dhàsan cuideachd, agus mhaslaich iad e, agus chuir iad air ais lom-falamh e. Ach chuir e an treas seirbheiseach. Ach leòn na tuathanaich esan cuideachd agus thilg iad a-mach e. An uair sin thuirt tighearna an fhìon-lios ris fhèin, Dè nì mi? Cuiridh mi mo mhac gràdhach thuca. Chan eil rian nach toir iad urram dhàsan. Ach nuair a chunnaic na tuathanaich e, thuirt iad ri chèile, 'S e seo an t-oighre. Marbhamaid e, airson gum bi an oighreachd againn fhìn. Innsibh barrachd dhuinn. Agus thilg iad a-mach às an fhìon-lios e, agus mharbh iad e. Dè mar sin a nì tighearna an fhìon-lios riuthasan? Thig e agus marbhaidh e na tuathanaich sin agus bheir e an fìon-lios do thuathanaich eile. Dè ma-thà ciall an sgriobtair seo? A' chlach a dhiùlt na clachairean, rinneadh ceann na h-oisnidh dhi. Ge b' e neach a thuiteas air a' chloich sin, brisear e. Ge b' e neach air an tuit ise, pronnaidh i gu luath e. A theachdaire, is aithne dhuinn gu bheil na tha thu ag ràdh 's a' teagasg ceart. Is aithne dhuinn nach eil dragh agad mu inbhe dhaoine, ach gu bheil thu a' teagasg na fìrinn mu shlighe Dhè dhan duine. Innis dhuinn, a bheil e an aghaidh na lagha againne cìs a thoirt do Chèsar, no nach eil? An-dràsta, a Thighearna, mas meal leibh. Seallaibh peighinn airgid dhomh. Cò an dealbh 's an t-ainm a th' air? Cèsar! Mar sin thugaibh do Chèsar na 's le Cèsar, agus do Dhia na 's le Dia. Abair deagh fhreagairt. A-nis bha fèill an arain neo-ghoirtichte, ris an canar a' Chàisg, a' tighinn faisg. Agus chuir Ìosa Sìmon Peadar agus Eòin air thoiseach airson biadh na Càisge ullachadh. Mhiannaich mi gu mòr a' Chàisg seo ithe còmhla ribh mun fhuiling mi. Oir tha mi ag ràdh ribh, chan ith mi dhi tuilleadh gus an tèid a coileanadh ann an rìoghachd Dhè. Beannaichte tha thusa, a Thighearna ar Dia, Rìgh an domhain, a tha a' buileachadh toraidh às an fhìonnan. Gabhaibh seo agus roinnibh eadaraibh fhèin e. Oir tha mi ag ràdh ribh nach gabh mi de thoradh an fhìonnan gus an tig rìoghachd Dhè. Beannaichte tha thusa, a Thighearna ar Dia, Rìgh an domhain, a tha a' buileachadh arain às an talamh. Is e seo mo chorp-sa a tha air a thoirt air ur son-se. Dèanaibh seo mar chuimhneachan ormsa. Is e an cupan seo an tiomnadh nuadh ann am fhuil-sa, a dhòrtadh air ur son-se. Ach faic, làmh an fheadhainn a bhraitheas mise còmhla rium air a' bhòrd. Agus gu fìrinneach feumaidh Mac an Duine bàsachadh mar a dh'òrdaich Dia, ach is uabhasach dhan duine sin a bhraitheas e. An e mise? Faighnichibh dha cò am fear a tha e a' ciallachadh. A Thighearna, cò th' ann? Faighnichibh dha cò am fear a tha e a' ciallachadh. Feumaidh am fear as motha a bhith mar an fhear as òige, agus am fear as àirde mar esan a nì frithealadh. Oir cò as motha? An t-aon a shuidheas aig bòrd, no esan a fhrithealas? Am fear a shuidheas, gu cinnteach. Ach tha mise nur measg mar aon a nì frithealadh. Dh'fhan sibhse còmhla rium tro m' uile dhìochuimhnean. Agus dìreach mar a thug m' Athair còir-riaghlaidh dhòmhsa, bheir mise an t-aon chòir dhuibhse. Ithibh agus òlaidh sibh aig mo bhòrd-sa nam rìoghachd. Agus suidhidh sibh air cathraichean-rìoghail a' toirt breith air 12 Israel. Mar sin chan eil fear brathaidh ann. A Shìmoin, a Shìmoin, tuig gun do dh'iarr Sàtan sibhse uile fheuchainn airson am math a sgoireadh bhon olc mar a bhios tuathanach a' criathrachadh a chruithneachd. Ach tha mise air ùrnaigh a dhèanamh air do shon-sa nach dìobrar do chreideamh thu. Agus nuair a tha thu air tionndadh air ais thugam, neartaich do bhràithrean. A Thighearna, tha mi deiseil airson a dhol dhan phrìosan còmhla riut, agus airson bàsachadh air do shon. A Pheadair, cha ghoir an coileach an-diugh gus an àithich thu mi trì tursan ag ràdh nach aithne dhut mi. An uair a chuir mise a-mach sibh gun sporan, baga no brògan, an robh dìth oirbh? Cha robh. Ach a-nis, ge b' e aig a bheil sporan no baga, togadh e e, agus an tì aig nach eil claidheamh, reiceadh e fhallaing 's ceannaicheadh e fear. Oir tha mise ag innse dhuibh gu bheil e sgrìobhte anns na Sgriobtairean, agus bha e air àireamh am measg nan ciontach, 's tha na nithean sin air an coileanadh annamsa. Seall, seo againn dà chlaidheamh, a Thighearna. Tha sin gu leòr. Agus chruinnich comhairle nan èildear airson bruidhinn mu mar a chuireadh iad Ìosa gu bàs. An uair sin chaidh Sàtan a-steach ann an Iùdas Iscariot, fear de na deisciobail. Bhruidhinn Iùdas ris na sagairt agus ris na h-oifigearan air mar a bhraitheadh e Ìosa. Chaidh Ìosa gu Sliabh nan Crann-ola. Dèanaibh ùrnaigh feuch 's nach tuit sibh ann am buaireadh. Bhrath Iùdas Ìosa airson 30 bonn airgid. Bha fios aig Ìosa gun robh e gu bhith air a chur gu bàs airson peacadh an t-saoghail. Rinn e ùrnaigh ris an Athair. Athair, mas e do thoil-sa, cuir an cupan seo seachad orm. Ach chan e mo thoil-sa ach do thoil-sa gu robh dèanta. Nochd aingeal à nèamh dha airson a neartachadh. Agus bha allas mar bhoinnean mòra fala a' tuiteam air an talamh. Carson a tha sibh a' cadal? Èiribh, agus dèanaibh ùrnaigh feuch 's nach tuit sibh ann am buaireadh. Iùdais. An ann le pòg a tha thu a' brathadh Mac an Duine? A Thighearna, am buail sinn leis a' chlèith? Cuir fo ghrèim e! Tha sin gu leòr! 'S e mìorbhail a th' ann. Am feum sibh tighinn le claidheamhan 's le bataigean mar gum biodh fear-reubing a bh' annam? Bha mi còmhla ribh gach latha anns an teampall 's cha do dh'fheuch sibh mo chur an grèim. Ach is e seo ur n-uair-se, agus cumhachd an dorchadais a riaghladh. Glacaibh e. Cumaibh sùil air. Thug na saighdearan a-steach e a' magadh air mar rìgh nan Iùdhach. Seo clòca-èididh an rìgh. Innis dè tha dol a thachairt. A bheil thu a' dol gar teàrnadh, a rìgh mhòir, eh? A bheil thu a' dol gar teàrnadh? Bha an duine seo cuideachd còmhla ri Ìosa. A bhoireannaich, chan aithne dhomh e. Chunnaic mi còmhla iad. Do-sheirbheisichibh! Ha, cò ris a bheil e coltach coimhead suas air duine? Ha, ha, ha. Is tusa fear dhiubh cuideachd. Cha bhi gu dearbh. Chan eil ceist ann nach robh an duine sin còmhla ri Ìosa, oir is ann à Galilea a tha e. Thalla leat, thalla, chan aithne dhomh cò air a bheil thu a-mach. Sheall Ìosa air Peadar. Agus chuimhnich Peadar facal an Tighearna mar a thuirt e ris, "Mun goir an coileach, àichidh tu mi trì tursan." A Thighearna, dèan mar as toil leat, a rèir mòralachd do chumhachd. Thusa a mhaith ar n-athraichean, an uair a chaidh iad an aghaidh d' fhacail, bha thu feargach riutha, ach an do sgrios thusa iad. Tro do ghràdh dhaibh agus air sgàth do cho-cheangail, rinn thu tròcair orra. Cò bhuail thu? Tomhais! Dèan fàidheadaireachd. Cò an nathair a bhuaileas tu? Sguiribh. Sguiribh dheth, thuirt mi. Bheirbh mu choinneamh na comhairle. Gluais! Chruinnich ceannardan nan Iùdhach airson a cheasnachadh. Innis dhuinn, an tusa am Mesiah? Ma dh'innseas mi dhuibh, cha chreid sibh mi. Agus ma chuireas mi ceist oirbh, cha toir sibh freagairt dhomh. Ach bhon àm seo a-mach, bidh Mac an Duine na shuidhe aig deas làimh cumhachd Dhè. An tusa Mac Dhè? Tha sibh ag ràdh gur mi. Gu dè an t-ùghdarras a th' aige sin air? An cuala sibh e? Tha e ciontach. Chuala sinn fhèin an rud a thuirt e. Bheir sinn gu Pìlat e. A-mach à seo leis. A-mach à seo leis. Gluais. Agus thug iad e mu choinneamh Phontius Pìlat, am pròcadair Ròmanach a bu mhorba a bh' ann, duine a bha air na mìltean a cheusadh. Dè tha sibh ag iarraidh aig an uair seo dhen mhadainn? Ghlac sinn an duine seo a' truailleadh ar pobaill. Dh'fhaodadh e buaireadh ann am margadh an teampaill. Dè am bean-sa a gheibh e? Cuir fo bhinn e. Chan eil mi a' faicinn coire idir san duine seo, coire sam bith. Fhuair sinn ciontach e, bha e a' diùltadh a' chìs a phàigheadh an ìmpire, 's ag ràdh gur e fhèin Crìosd, an Rìgh. An Rìgh? An tusa Rìgh nan Iùdhach? Tha thu ga ràdh. Thòisich e ann an Galilee agus a-nis tha e air a thighinn an seo. Ann an Galilee? An e Galileach a th' ann, dè? Mar sin, a? Leigidh sinn le Herod gnothaich a ghabhail ris. Tha e fhathast an seo ann an Ierusalem, nach eil? Thoghaibh gu Herod e. Cò tha thu ag ràdh a th' annad? Cò iadsan ris an can thu do dheisciobail? Tha mòran ag ràdh gun obraich thu mìorbhailean. Dèan rudeigin dhòmhsa. A Thighearna, tha e air a bhith a' truailleadh an t-sluaigh gu lèir, ag ràdh gur e fhèin an rìgh. Am fear seo, an rìgh? An rìgh? Cumaibh deagh shùil air. Cuiribh air ais gu Pìlat e. 'S e seo an tiorrac aigesan. An duine seo, cha do rinn e dad a tha airidh air bàs. Agus mar sin, sgiùrsaidh mi e agus leigidh mi às e. Tha thu fo fhiachaibh aon duine a leigeil saor dhuinn aig àm na fèille àraid seo. Saor Barabbas dhuinne, Barabbas. Seadh. Barabbas. Bheir leat am fear seo. Seadh, bheir Barabbas dhuinne. Ceusadh e! Seadh, ceusadh e, ceusadh e! Thusa, thusa, sgiùrs e! Nach tu tha slaodach, a Phìlait? 'S e Ìosa a th' ann. Carson a tha sibh ga sgiùrsadh mar sin? Am Mesiah a th' ann, leig leis! Cha do rinn e sìon ceàrr. Ceusadh e! Agus lean iad orra ag àrdadh ghlacain ag ràdh gun robh e ceart Ìosa a chur gu bàs. Mar sin thug Pìlat breith bàis air Ìosa. Shaor e Barabbas, esan a bha ciontach de mhort, dhan t-sluagh, agus thug e Ìosa dhaibh airson a chur gu bàs. Air ais! Air ais! Air ais! Mach às an rathad! Mach à sin! Gluais, tha mi ag ràdh riut! Air ais! Thusa, mach às an rathad! Air ais! Air ais! Mach à sin! Thug, thusa, mach à seo! Gluais nuair a chanas mi! Gluais! Èirich! Èirich! Air ais! Thusa! Dè d' ainm? Sìmon à Cirene. Thig an taobh seo. Geàrr na ròpan. Thusa, tog e. Greas ort, gluais. Air ais. Air ais. Na buin dha. Gluais, a-mach às an rathad. Air ais! Air ais! Gabh air ais! Tha truas againn dhut, a Thighearna. Òl seo. Òl, a Thighearna. A nigheanan Ierusalem, na guilibh air mo shon-sa, ach guilibh air ur son fhèin agus air son ur cloinne. Oir ma thachras rudan mar seo, fhad 's a tha a' chraobh fo bhlàth, dè nì iad nuair a bhios i tioram? Tha truas againn ort. Nì sinn ùrnaigh air do shon. Gluais! Sìos an seo! Greas ort! Greas ort! Nas luaithe! Nise, thusa, gluais! Nise, cùm ort! Nas luaithe! Nas luaithe! Cùm ort! Nas luaithe! Gluais! Gluais! Thusa, buail ort! Cùm ort air aghaidh. Suas! Thusa, buail a-steach i! Leig às na ròpan! Athair, maith dhaibh, oir chan eil fhios aca ciod a tha iad a' dèanamh. Shaor e daoine eile, saoradh e e fhèin. Mas tu rìgh nan Iùdhach, sàbhail thu fhèin. Seall dhuinn aon de na mìorbhailean agad. Chaidh Ìosa a cheusadh eadar dithis ghadaichean, a' coileanadh fàidheadaireachd a rinn fàidhean Dhè ceudan de bhliadhnaichean roimhe sin. Chan e aodach àbhaisteach air cnàmhaidh an seo. Seo! Thig às! Na stràc e! Innsidh mise dhuibh. Cluichidh mi air a shon. Cluichidh mi air a shon. Tha mise ga iarraidh. Siuthad ma-thà. Creid gum faigh tusa. Dè nì thusa leis a-nis? Agus chaidh sgrìobhadh a chur os a chionn a bha ag ràdh, "Is e seo Rìgh nan Iùdhach." Teasairg thu fhèin, mas tu Rìgh nan Iùdhach. Mas tu an Crìosd, saor thu fhèin agus sinne. Nach eil eagal Dhè ort, agus gu bheil thu fon aon dìteadh ris-san? Ach cha do rinn esan cron sam bith. Cuimhnich ormsa, Ìosa, nuair a thig thu dha do rìoghachd. Gu cinnteach, bidh thusa còmhla riumsa an-diugh ann am Pàrras. Bha e a-nis mu mheadhan-latha agus bha dorchadas air an talamh gu lèir gu 3 uairean. Agus chaidh brat-roinn an teampaill a reubadh na mheadhan. Athair, nad làmhan-sa tha mi a' tiomnadh Mo spiorad. An uair a chunnaic an t-oifigeach dè thachair, thug e glòir do Dhia, ag ràdh, Glòir do Dhia! Gu fìrinneach bha an duine seo neo-chiontach. Fhuair Iòsaph à Arimatèa, comhairleach a bha na dhuine math is nach do dh'aontaich leis a' ghnìomh seo, cead bho Phontius Pìlat corp Ìosa a chàradh ann an uaigh, mun tòisicheadh an t-Sàbaid aig dol fodha na grèine. Thoir mathanas dhuinn, oir tha sinn a' leantainn corp ar Tighearna. Tha sibh dè-bheachdte, ach dèanaibh cabhag, tha an t-Sàbaid a' tighinn. Gu fìor thràth air madainn Didòmhnaich thàinig iad chun na h-uaigh, a' giùlain na spìosraidh a dh'ullaich iad. Lorg iad a' chlach air a carachadh on uaigh, 's cha robh sgeul air corp Ìosa. Carson a tha sibh ag iarraidh an tì a tha beò am measg nam marbh? Chan eil e seo, dh'èirich e. Cuimhnich na thuirt e ribh fad 's a bha e fhathast ann an Galilee. Feumaidh Mac an Duine a bhith air a cheusadh agus èirigh a-rithist air an treas là. Èistibh! Chaidh a' chlach a ghluasad air falbh. Chaidh sinn a-steach agus cha robh corp ar Tighearna idir ann. Cha robh corp an Tighearna ann? Agus nochd dithis fhir dhuinn, ainglean a' deàlradh mar a' ghrèin, agus thuirt iad rinn, Carson a tha sibh ag iarraidh an tì a tha beò am measg nam marbh? Tha e fìor. Creidibh sinn? Creidibh sinn? Chunnaic sinn iad. Falbhaibh 's faic dhuibh fhèin. Bha an uaigh falamh, cha robh ar Tighearna ann. A Pheadair, feumaidh tu ar creidsinn. Thaisbean Ìosa e fhèin dha dheisciobail. Tha an Tighearna air èirigh gu cinnteach. Thaisbean e e fhèin do Pheadar. Cha do dh'aithnich sinn idir e a' coiseachd air an rathad. Ach nuair a bhris e aran, an uair sin dh'aithnich sinn e. Aig Emmaus, nach annasach gun rachadh e sin. Sìth gu robh leibh. Carson a tha sibh air ur buaireadh? Carson a tha teagamhan ag èirigh suas nur cridheachan? Seallaibh mo làmhan 's mo chasan. Chì sibh gur e mise mi fhìn a th' ann. Fairichibh mi agus bidh fios agaibh. Oir chan eil feòil agus cnàmhan aig spiorad mar a tha sibh a' faicinn a th' agamsa. Seo na rudan air an do bhruidhinn mi fhad 's a bha mi fhathast còmhla ribh. Dh'fheumadh a h-uile nì a bha sgrìobhte ann an Lagh Mhaois agus ann an sgrìobhaidhean nam fàidhean agus anns na Sailm a bhith air an coileanadh. 'S e seo a tha sgrìobhte. Feumaidh am Mesiah fulang, agus èirigh o na mairbh air an treas latha. Agus na ainm-san, feumaidh aithreachas agus maitheanas pheacaidh a bhith air a theagasg do na h-uile chinnich, a' tòiseachadh ann an Ierusalem. Tha sibhse nur fianaisean air na nithean seo, agus cuiridh mise oirbh na gheall m' Athair dhuibh. Ach feumaidh sibh fuireach anns a' bhaile, gus an tig an cumhachd o na h-àrdan oirbh. Gum beannaicheadh 's gun glèidheadh Dia sibh. Thugadh dhòmhsa uile chumhachd air nèamh agus air thalamh. Air sgàth sin, thallaibhse, agus dèanaibh deisciobail de gach uile chinnich, gam baisteadh ann an ainm an Athar agus a' Mhic agus an Spioraid Naoimh. A' teagasg dhaibh na h-uile nithean a dh'àithn mise dhuibh. Agus faicibh, tha mise còmhla ribh an-còmhnaidh, gu deireadh an t-saoghail. Amen. Tha an uaigh anns an do cuireadh corp an Tighearna Ìosa Crìosd falamh. Air an treas latha às dèidh dha bhith air a cheusadh, dh'èirich e bho na mairbh. Tha e beò. Tha e ag iarraidh tighinn a-steach nad bheatha-sa. Thuirt Ìosa fhèin, Is mise an aiseirigh agus a' bheatha. An tì a chreideas annamsa, ged a gheibheadh e bàs, bidh e beò. Tha faisg air 2000 bliadhna ann bhon a dh'èirich Ìosa bho na mairbh, 's tha e fhathast beò an-diugh. Tha a' bhuaidh as motha 's as cumhachdaiche a tha san t-saoghal aigesan. Tha na prìomhairean pròiseil a bhuineadh dha na linntean a dh'fhalbh air tighinn agus air falbh. Tha luchd-riaghlaidh, sgoilearan, luchd-saidheans, luchd-feallsanachd agus diadhairean air tighinn agus air falbh. Ach tha Ìosa fhathast beò an-diugh. Is esan an duine bu shònraichte a bha riamh ann. Bha a bhreith sònraichte, tha am Bìoball ag innse dhuinn gun do rugadh e don òigh Moire. Bha a bheatha sònraichte, bha buaidh os-nàdarra a' cuairteachadh a bheatha. Bha a bheatha naomh agus gun pheacadh, agus rinn e mìorbhailean nach do rinneadh le neach sam bith eile a bha riamh beò. Bha a theachdaireachd sònraichte, tha e a' tairgse gràdh, maitheanas agus dòigh-beatha ùr dhaibhsan uile a ghabhas ris mar Shlànaighear agus mar Thighearna. Ge b' e càite an deachaidh an teagasg aige, b' e an toradh a bh' air beatha ùr, dòchas ùr agus adhbhar ùr airson a bhith beò. Bha a bhàs air a' chrann-cheusaidh sònraichte, 2000 bliadhna air ais, chuir Dia an domhan a Mhac a-mach airson a bhith na ìobairt airson peacadh a phobaill-san. An do ghabh thu seo thugad fhèin? Bha aiseirigh sònraichte. Trì latha às dèidh a bhàis, thachair an nì as iongantaiche ann an eachdraidh, dh'èirich Ìosa bho na mairbh. Tha a bhreith, a bheatha, a bhàs, aiseirigh, tha iad uile a' dearbhadh gur e Ìosa dìreach an t-aon sin a tha e ag ràdh as e, Mac Dhè, Slànaighear a' chinne-daonna. Tha an t-aon Ìosa Crìosd seo beò an-diugh. Tha e ag iarraidh tighinn a-steach nad bheatha-sa. Mhaitheadh e do pheacaidhean, bheireadh e an cumhachd dhut a bhith beò gu sìorraidh le beatha a shàsaicheas. Èist ri fhacail-san. Thigibh thugamsa, sibhse uile a tha ri saothair agus fo throm ualaich, agus bheir mise suaimhneas dhuibh. Is mise an t-slighe agus an fhìrinn agus a' bheatha. Cha tig aon neach gun an Athair ach tromhamsa. Tha am Bìoball ag ràdh, pheacaich na h-uile agus tha iad air tighinn goirid air glòir Dhè. Tha e cuideachd ag ràdh, is e tuarastal a' pheacaidh am bàs. Ach is e saor-thìodhlac Dhè a' bheatha mhaireannach tre Ìosa Crìosd ar Tighearna. An uair a bhàsaich Ìosa, phàigh e peanas peacaidh a phobaill, agus a-nis tha e a' seasamh deiseil airson tighinn a-steach nad bheatha-sa. Feuch, tha mi am sheasamh aig an doras agus a' bualadh. Ma dh'èisteas neach sam bith rim ghuth agus gum fosgail e an doras, thig mi a-steach aige. Airson a ghràdh agus a mhaitheanas a shealbhachadh, 's airson a' bheatha mhaireannach fhaighinn, feumaidh tu esan a ghabhail mar ìobairt Dhè airson do pheacadh, agus feumaidh tu esan fhaighinn a-steach nad bheatha tre chreideamh. Mas e seo miann do chridhe, faodaidh tu ùrnaigh a dhèanamh le creideamh agus thig Ìosa a-steach nad bheatha. Dh'fhaodadh tu a dhèanamh rudeigin mar seo, canaidh mise an toiseach e. A Thighearna Ìosa, is mòr m' fheum ort. Mo mhòr-thaing dhut airson bàsachadh air a' chrann airson mo pheacadh-sa. Tha mi a' fosgladh doras mo bheatha agus a' gabhail riut mar mo Shlànaighear agus mo Thighearna. Stiùir mo bheatha, dèan dhìomsa an seòrsa neach a tha thusa ag iarraidh a bhith annam. Amen. Ma tha an ùrnaigh seo a' foillseachadh miann do chridhe, dèan an ùrnaigh an-dràsta far a bheil thu. Lean mise, ga cantainn gu socair, 's mi ga ràdh aon phìos às dèidh a chèile. A Thighearna Ìosa, is mòr m' fheum ort. Taing dhut airson bàsachadh airson mo pheacadh-sa. Tha mi a' fosgladh doras mo bheatha 's a' gabhail riut mar mo Shlànaighear agus mo Thighearna. Stiùir mo bheatha. Dèan dhìomsa an seòrsa neach a tha thusa ag iarraidh a bhith annam. Amen. A-nis, air sgàth 's gun do rinn thu an ùrnaigh seo le creideamh, 's gu bheil thu air iarraidh air Ìosa Crìosd tighinn a-steach nad bheatha, faodaidh tu bhith cinnteach gun tàinig e a-steach, air sgàth 's gun do gheall e gun dèanadh e sin nan toireadh tu an cuireadh dha. Faodaidh tu bhith cinnteach cuideachd gun do mhaitheadh do pheacaidhean, gur e leanabh Dhè a th' annad, agus gu bheil a' bheatha mhaireannach agad. Ma tha thu ag iarraidh a' bheatha làn a gheall Ìosa a bhith agad, bruidhinn ris gach latha tro ùrnaigh. Faigh eòlas air a rùn sgoinneil-san airson do bheatha tro bhith a' leughadh nan Sgriobtairean, 's coinnich ri daoine eile a tha ga ghràdhachadh agus ga leantainn. Mu dheireadh, cuimhnich air a gheallaidhean mìorbhaileach. Cha dìobair mi thu, agus cha trèig mi thu gu bràth. Agus faicibh, tha mise còmhla ribh an-còmhnaidh, gu deireadh an t-saoghail.